Jadi sedih, Bang. Ian ngomong gitu sama lu? Di depan Al? Gue ini ngkong lo, gue ini mamang lo. Iya tahu. Tahu lu sebut juga. Seru, ambilin gue. Iya. Gue dan bang gede ke termos. Kejar anjing. Mandi pagi-pagi. Ini Joy. Ngkong lo di situ, woi. Termos. Joy aja. Sini air gue. Lagi model kecil kayak botol. Ini temennya. Mirip sih. Kalian ngapain sih pada lari-larian, ha? Engkong sama cucu akrab banget tuh kayak playgroup. Diam lu. Lu tuh kalau minum duduk. Dasar nggak punya adab. Emang babe lu nggak pernah ngajarin lu ngaji? Hah? Astagfirullahalazim. Memet, babe kan udah ngasih tahu. Kalau minum itu sunahnya duduk. Duduk. Iya, Be. Gimana sih lu bikin malu babe aja? Yan. Yang aus itu anak lu, bukan lu. Lu juga dengerin gue. Lu juga tadi minum sambil jalan. Astagfirullahaladzim. Udah ketelan, Mang. Ada aja, babe. Bingung gue, punya ponakan begitu. Minum mulu lu kayak ikan cupang. Sini. Apaan? Gua kasih tahu sama lu. Lu jangan ngulangin kayak tadi lagi. Kesian itu tukang cendol. Kualat lu. Ih, maaf, Kong. Kepepet. Kong, Kong minimi diri. Ini kan cuma contoh. Mama, lagi belajar. Belajar. Oh, pinter ya, cah bagus. Bagus. Lagi belajar, Ma. Oh, salah kok ya aku. Kok ono suara musik mana sih? Al, Fatih. Mama. Aduh, kalian tuh bukannya belajar kok malah joget-joget sih. Piye? Cengenges. Ma. Kenapa ini cucu emak? Coba duduk. Kenapa sayang kok Al nangis? Mama jahat, aku dicubit. Hah, dicubit? Aduh, kenapa bisa dicubit? Al, ayo belajar. Gak mau, Mama jahat. Al, kok Al jawabnya gitu sama Mama? Muna, bukan begitu caranya ngedidik anak. Enggak kok, Mak. Ini Alnya aja yang ngeyel. Disuruh belajar malah joget-joget gitu pakai HP. Kan bisa diomongin pelan-pelan, nggak perlu bentak-bentak, nggak perlu nyubit. Nyubit itu cuma buat nakut-nakutin aja, Mak. Nah tuh, kagak boleh kita tuh nyubit-nyubit anak kecil. Nabi kagak pernah ngajarin kita tuh buat nyubit anak kecil. Ya itu nyubitnya juga kecil, Mak. Gak ada rasanya om nyubit kecil. Kecil dari mana nih lihat di jejeritan? Mana mungkin lu cubitnya kecil begini, pasti lu kenceng nih. Ini tuh nangis karena manja aja, Alnya jadi kolokan. Oh, Mak itu loh manjain Al banget. Nah terus siapa? Kalau bukan emak yang manjain. Emak kan sayang sama cucu. Ya, tapi jadinya jadi ngelawan gitu loh, Mak, sama aku. Nah lu juga ngelawan sama emak. Heran gua. Gak usah heran, Mak. Namanya juga Mak Tiri. Udah, tuh lunas ya. Cup. Udah, gak usah nangis lagi. Mantu dikasih tahu, nyaut mulu. Gak diajarin orang tua kali. Yan. Yan. Tunggu. Yan. Apa sih maksudmu tadi ngomong gitu, Yan? Maksud apaan, Mbak? Ya tadi kamu bilang kalau aku tuh ibu tiri. Lah, kan emang nyatanya begitu. Ya tapi nggak usah diomongin, Yan. Kalau Al denger gimana? Udah Mbak tenang aja, ya. Si Al masih bocah, dia belum ngerti. Masih bocah, nggak paham itu kan menurutmu. Tega kamu ini. Ya, dia ngambek. Yan. Lu tuh mestinya nggak ngomong kayak gitu. Sini. Muna kan bener. Lu nggak pantes ngomong dia mak tiri di depan Al. Tega banget sih. Dia sengaja, Mak. Habisnya dikasih tahu Mak nyaut terus. Tapi kan si Muna itu biar mak tiri dia sayang sama Al. Udah deh, Mak. Bahas yang lain aja ya. Oh iya, Mak. Ian ada orderan motor nih, doain ya. Semoga cepet laku. Ntar kalau udah laku, Ian kasih Mak deh. Amin. Tapi tetep aja lu kalau ngomong tuh hati-hati, disaring-saring. Nyebrang jalan kali, Mak, hati-hati. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Iya, Mak. Waalaikumsalam. Lu kenapa? Kok nangis? Bang, pokoknya abang pulang sekarang. Muna lagi sedih, Bang. Loh ya iya, sedih kenapa? Lu kan bisa cerita di sini. Iya, tenang dulu. Lu jangan nangis begitu. Gua kagak enak kalau lu mewek begitu. Lu kenapa, Mun? Cerita sama gue. Adekmu itu loh, Bang. Adekmu itu mulutnya tajam. Adekmu si Ian. Kok mikir sih? Ya udah, lu tenang aja. Gue ngomong sama Ian sekarang. Bang, biar aku cerita dulu toh, Bang. Yaudah, gimana? Tadi itu si Ian bilang kalau aku itu ibu tiri. Tapi dia ngomongnya kok di depan si Al, Bang. Kok tega banget adekmu itu ngomong gitu. Aku jadi sedih, Bang. Ian ngomong gitu sama lu? Di depan Al? Aduh, nanti mereka jadi berantem nggak ya? Cari siapa, Man? Mak, Mak, tolong sampein sama Ian. Kalau ngomong jangan sembarangan. Masa bininya Eman dikata mak tirinya si Al. Ada si Alnya lagi. Kan nggak baik, Mak. Bini lu yang salah. Ngapa jadi bini Eman yang salah? Makanya ajarin bini lu yang bener. Biar hormat sama mak lo. Ini kenapa sih? Ada ribut-ribut? Bikin rezeki jauh aja lo. Bini.